Hay hay làm chúng nó có một cái tag and entertainment YouTube channel. Marketing trong siniti pra hani boyaro pelagina hamya sibi tongkha. Nai nemani je oje social media domino aborok nukjago te saimano nya ngeto abote kolomjak thangkamo haya diba. Kokungkha lai thangnai salai saltamrogo गोबांमा सकल kolomjago tei सकल chonglaioi rwkhlaio bwtharo amahai chinti brao boyar hamya sibi tongkha. Tabo ang o je video slamkama borokano baksa hamya comment phano suiton ang abo naya. Tamokhe sini tipra sa dopharo komorna lama thangi tongkha. Chung kiching chung no majra berlaioi chung kiching chung no bwthalai tokthalai tongkha. Gobangma ujarok ni hinjaknai borok tamhin je borok no soitan kolobo eba mwtai hamya kolobo. Mwtai hamya je kok samani silchai kok samani je mwtui phuna ang hini je gosi sanai bono no norok bwthardi ba bono je kok sanai bono amti hini wanchuko je borok kosto tekto manjago ba sokalni bisingtui kolobjagoi sastrijago nukni borok tekto mano abosung kahamke saimano angbo thayono salsa klai phaiga pheba sukal toratong kekeri abobo narwan chukenya nago sukal sini tiprasa culture ba chin tiprasa dophawa agi ni simino hinjagi rukjagi phayo ba tongo abnang keri hini samani takuro bukhuro kokngkha sukalni proman kebo phunugi mayakho sukal proof rimeyakho je sukal no tongo hini proof rimeyakho tongo pheba omo phuna no sukal hini kebo mane saimeyakho tabuk je jara tantrik eba jara ojai eba jara ochairok borok ni mantra be subui naya kanui je borok ni aro nukjakma baide borok sawi tongkha na takhuk ba bukhuk no jepruo sukal kolobjago afru sungmani sajakmani tuida bono hini sawi tongkha niji sawi manida sawi tongkha ba bukhuk juk ba takhuk je kolobjakmani bising tuida boba abono kubui hini abnara kubui hini romui tongkha saimaya dini ang abono bangni sanamuchung khajani mafa takhuk bukhuk sang norok lamata korobai tamokhe sukal jinis eba je mwtai hamya ba soitan abo osungchar keriya tongo je jaga kaham tongo aro hamya bo tongo je jaga ishor eba kaitor tongo ba bhagwan tongo jaga soitan tongo kaitor eba bhagwan eba ishor bo borok no kaham khlaina nayo pheba soitan borok no butharnani toktharnani bono deraribui nukhung hukung subainani bini target tini borok ni bisingtui bo tini borok no tini thungo soitan phola hitra borok bisungo haba sukal habo je sukal bono to sungke unugya abo to phola se kaisa phola hamya nge tabuk uje borok bai borok aring lai walalai jak sukango ba kheklai jak amahai jorangkai boto soitan boto sukal ble soitan kuno borok edo soitan kaisa hamya bo evil spirit bo borokni walai mano tini borokni bisingtui ni angno je joto bini bisingtui je bastobo je walai pru sukango gotona mani kokno je pru kolobjago eba soitan bini bwsago habo apruo bini bisingtui sana chengo hingga kaino tamung je kaham hinjaknai takhuk abono no uloki thingno ang babai walai ma tongo bonang rangri ma tongo bane bo rangri yangai ma jekunu bane jaga no tui phanong khata ama haike walai ma tong hanga kai abono no moito manjage bono khaikana amte hininai hinlai mani bising tuino tini sukal chonglai sukal rwkhlailayo sukal bwtharlai tabo kokungkha je takhuk kaham ba bukhuk kaham bwthari tokthari paijago pheba sukal no sabo bwthari makhaba sukal no kebo bwthari manai kiri tongno sukal no
Mane a borok no bethare no sekal thuyo hingga kai tangai sekal eri thana nang. Tangai sekal tak potong tona nang. Kok hingka aje soitan aje sekal no se betharna nango. Aje sekal aje je tamnani a soitan je evil spirit abuno se nung bethare na man abasa sekang naigrati. Borok no bethare borok se magana thangane ba. Siri tipra sase komor thangane ba. Tebo nung aje soitan aje sekal hunjangna nung bethare mangala. Tamka bo phola hamya, phola sitra, betai hamya. Bonok barahai kobunoi dong. Aro kobunoi dong. Borokno lama koroi dong. Kuazak singho hai ke kuazak bo bangti pai choprop na bagi tiar dong. Haini baginyo elam bagos hau. Noro khoroksate khoroksana majra ta berlai di hinsau. Nung bono majra ber khai kai to bono majra ber nai hinsau. Dini aje borok sekal ni je chongnai rok borok bono bethari paiban yaglo borok je mane sak no mane wanchu goja I sing a borok no bethar maka mane a sekal no bethar maka ni borok tong thokjago. Norok khamta buri takuro bukhuro tamni hinke norok ni bo sal phainai norok khoroksa borok no majra berinai khoroksa borok norok sekal ni betharinai norok ta tong thori takuk bukhuk song tamni hinke jot toni na palta ne khoroksa tong sakao abangka kaitor se on bai kaitor kiridi kaitor elam bagosau je norok a metai no ta kridi a soitano ta kridi tamake a mang no buthari mane ta kridin chau mang bai phola bai mung nu no horni kundulo khiklai mannai bono sikridi hinsau aboni bagi khajane ma phata ko bukuk sang norok kriya tangdi norok a takhuk bukuk no no khuk subai bai norok a takhuk bukuk no butharoi norok mane sak sang no keplai ni tawan chukdi norok ni selai pano keplai amutai sitran selai pano keplai kroksa tongo amang kai chukna hawase tongo kaito aboni ni ane bisingo tongo nubono jodi poito khlai ke ni bisingo phainai aboni bai khajana ma phata kubu korok norok lama ta korori norok kubuino saimandi a kubui se norok no phiok nai a kubui se norok no phiok nai norok a munago jodi himui tongke norok aba haino chonglai nai aba haino hinlai nai aboni bai norok phaidi kaiton thani norok phaidi kaiton norok no ringi tongo yakbulo khori tongo tamni ke norok kaiton thani phainani bai rang khoksa lepsa nangala aboni bai norok kaiton thani sikar khladi norok ni sayano norok kaiton thani sikar khladi nakar sandi kaiton norok no nakar nai kaiton norok no phiok nai kaitor sara kaitor no karoi te kun lama karoi je a sekal sinlai mani sekal chonglai mani hoite yok nani muchungi tongo hngangkai sekal kolobjak mani hoite yok na muchungi tongo hngangkai norok kaiton no yasakti kaitor sara norok no kebo mothangi manai kroi aboni bagai elam bago sau angno lama angno kubui angno mothangnai ani bisikti phayake kebo khoroksa phano a phanero thangi me ni sau mane chukna hawo thangi meya jung borok o sungsar tamba jung o sungsar borok mane walai suglai mani boroni phaiba aba kaham ke tongnani bagai a musulai ma boroni phaiba a takhungno thiklai tongnani bagai nung saksa kaplai na musungjagai abon bagai sukal chonglayo hamya chonglayo ari khlayo takhro bukhro chinti prasa lama koroi tongmaikha chinti prasa komori thangna nai tongkha abon bagai norok tiarangdi busango norok hitu ko khawai norok tiarangdi daseng no norok khosani daseng tamo hngkai bible o elamba kathar o kathar bible no karoi norok kun jagate norok khaksang ma manglak abon bagi tinang kokotono sawo norok kaito ni phaidi norok ni asakal chonglai marok bebak no paina hangmujungui tonga hngangkai norok kaito no yasak di tinino khnaya tinino yasak di nung poito khlaike nung mo thangjaknai asukno hambai